Dagos ng pig-inaguraran ngunya na aldaw ang pinakabagong Balay Silangan Reformation Center sa probinsya nin Albay. Presente sa pagtiripon ang mga representante hali sa PNP, lokal na gobyerno, PDEA asin iba pang stakeholders. Apwera sa inaugurasyon, dagos naman na nagkaigwanin pirmahan in Memorandum of Understanding para sa programa na mataong panibagong paglaom sa mga personang naimbwelto sa illegal na droga, alagad maawot na magbagong buhay. Kailangan napaka-importante sa mga local government unit kasi isa ito sa requirements para sa declaration ng drug-led municipality. We must continue to work together to create a drug-free Albay, where every individual can live a life of dignity and opportunity. Makukuha sa banwaan kan nito pinakabagong Balay Silangan na pangwalo na sa probinsya nin Albay, bagay na pinagpapasalamat naman kan lokal na gobyerno kan banwaan. Na meron na pong masisilungan yung mga naligaw ng landas. So, sabi po kanina ni Sir, pwede nang i-enroll yung mga PWOODs, yung mga pusher dito sa sa Balay Silangan para magkaroon na sila ng program. Pangapodan kan otoridad sa publiko, urog na sa mga personang padagos na naimbwelto sa iligal na droga, magbagong buhay na. Bukas ang gobyerno para magtuong suporta sa mga ini. Na minsan ang nagkamali at isabit yung sarili niya para dito sa reformation program na ito. Kasi ito yung magiging daan para sa pagbabago ng inyong buhay at pagbabago ng magiging isa na inyong pamilya. Padagos ang pag-inkaminar kan PNP asin PDEA sa mga LGU na maut man magbugtak nin Balay Silangan sa indang lugar. Bukas sinda para makipagtabangan sa mga ini, makipagkoordinar sana sa inda para sa magkakanigong proseso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.